Hello, hello, hello. Lungdam ei. Panpah ni na, lungdam mahmah hang. Tuni a i gen ding thu pen, ei Lai Siangtho sunga thului mahmah hi a, ahi hangin a tul thei lo hong pai lai ding thu zong hi. Ahih manin ah Pasian in hong ompih nadingin ah na kihum un la, ki-apna khat nei ni. A nuntaknate hong bawl pa Pasian, na Kha Siangtho makaih ka kitangsam uh hi. Nang hong ompih un. Na thu siangtho ka hon sungun ka lungsim uh nang hong honsak in. Nang hong deihdan hong telsiamsak in. Ka hun uh a zawh dongin nangma vantung mite le na Kha Siangtho gualletna tawh nong gualzawhpih in. Ka Topa Jesu min suang kong ngen Pa Pasian aw. David tate lakah Absalom a kici pen mel hoih mahmah in, ahi hang taupa hi lo. A taupa pen Amnon hi in, tua a taupa Amnon pen a gam luah ding hi. Ahi hang Amnon pen a nu kibang lo ahih teh, hih Absalom sanggamnu Tamar tungtangah Amnon i tatkhialhna hangin Absalom in Amnon a upa that hi. Tua thah teh, tua bek hi lo in ah, a thah khit tak teh amah bu in, a buk khit teh, a pa in a sap kik nadinga Joab in a tuamtuam a David kiangah sam le in, Absalom hong pai kik. Hong pai kik teh Absalom in a upa thah bek hi lo in, amah pen a mel hoih penpen, Israel gamah a mel hoih penpen amah le tehpih ding khat bek om lo zah khop a mel hoih mahmah khat hi. A lu pan a khe me, a khe dong bangmah khawng bang lo ci zen nai ve. Tua zah a mel hoih hi in ah, a lungsim ah Israel mite khempeuh a lungsim lak sawm in, aman a pa David i tokhom tuh ahi ve. A tuh nadinga thakhat thu a tuh pah thei lo ahih cianga, aman Israel mite lungsim a lak zawh nadinga hanciam in, i maw, ka pa munah om leng maw, nang tun ka pa in hong hi cih maw, kei hi leng maw, ken hong hi cih ding ci-in mi hat mi tampi tak umsak, a upsak ciang a tamte Israel mi a tamzaw phial ngah ahi ve. Hong a sawt lo teh hong kido takpi uh in, hong kido teh, sim leng Samuel nihna 14, 15 na en leu cin. Mulkimhuai mahmah ei ve. David bang do sawm, a lawmte in do sawm in do het kei ni ei, sisan luang in ci ei ci-in, a khedap but lo a kapsa Jerusalem a kumpi tokhom nusia gam palaka tai ei ve. Hi na tawmte ei kidona hong hi uh teh Jordan gun gei-ah hong kido khau in khaumang lakah, khaugui lakah, suang lakah hong kido khau in ah, David a pen Joab makai hi in, David i galkapte pen a uham teng, experience a nei teng le tam khol lo khat hi. Absalom a pen a mi khangno tangzang thahat, galdo ngei se lo, Absalom a domnuam teng tamzaw thamtham tawh hong kido ciang, khaugui lakah hong kido teh, tua upa teng pen bel khaugui lak, mang lakah, suang lakah, ken lak, bawk lakah ta thei mahmah lel in, tua khangnote pen a tua lak a pai ngei lo khat hi ciang bangmah hi thei lo a tawmnate gal hong lel in lau a taimang in Absalom zong a mi om nawn lo ei teh a sakol tawh tai in a taina singka awk in kikhai. Tua tak pan that uh in, a thah uh teh bang ci, dum sungah pai uh in, a dum sungah a paih bek hi lo in ah, a tungah suang tampi tak, golpi tak nen belhsak uh ahi ve. Tua khit teh David kumpipa in kumpi tokhom hong ngah kik in, nuam taka hong uk kik ahi ve. Tua pen tangthu a takpi a piang tangthu hi in, Lai Siangtho tangthu hi. Bang na phawk uh a? Lamdang mahmah. Topa Jesu in bang ci ai? Hih Lai Siangtho a cih teng pen a lui teng, Piancil pan Malakhi kikal pen en i kim i pam a i sanggam Khristian dangte in zat loh piana a koih nop teng uh a lui hi in, a lui cih limlim pen cih khat pen Topa Jesu in a thakte in kei thu gen ci dek lo ahi aw. Topa Jesu gen lai-a a thakte om lo ahi aw, ngahte pan mangmuhna om lo. Hih Lai Siangtho lui na gupna ngah nadingin na sim uh maw? Tua teng khempeuh in kei thu gen hi ci ahi ve. Tuni-in dena i tangthu gen Samuel nihna a lian 14, lian 15, Absalom tangthu in Jesu thu koi ci gen? Ngaihsun sin uh a maw? Lamdang veve mate. Vantungah gal kidona bangci banga hong piang. Hih Absalom tangthu na phawk uh teh bang i phawk hiam? Lai Siangtho lem ni maw tawh. Lai Siangtho na na ciapteh na pua le ka PowerPoint zan sawm in, a lem lohna hanga PowerPoint lo a tuni PowerPoint lo in kipan mai in ka u sing hong tun ciangin zang kik in ci in a, kimhoih nung cih ciangin PowerPoint lo a hi no, no zong Lai Siangtho teng na na ciapteh na pua le maw? Hiah dena i tangthu gen Absalom thu in bang a, a gen, Jesu thu koi ci gen a, tua hi ve. A taktak a tu-in sangai le sena zong bang ai, thuthuk a cih pen bang a, Topa Jesu thu. Thuman a kici bang a, Calvary. Topa Jesu in zong Lai Siangtho in na gupna na ngah nadingun hanciam in Lai Siangtho na sim uh hi. Piancil pan Malakhi ciang na sim uh hi. Tua in kei thu gen hi ci ahi ve. Tua leh tu-in sangin a hi takah Israel bang hiah Absalom tangthu in Jesu thu koi ci gen a i sut teh aw. Isaiah a lian 14 a neu 12 ah sim le. Ken a Lai Siangtho sim khin ka te na en un la. Phalvak tapa zingsol aw, van pan bangci kia suk na hi hiam? Khatvei lai-a minamte a niamkhiat pa leilak a hong kikhesuk mawk hi lo hiam? Kua? Lucifer. Lucifer pen ei kamin zingsol ci-in, a hiam zingsol hi lo. Zingmang kamin zingsang tapa ci, zingsol pen Topa Jesu min ahi ve. In zingsol pen Jesu min hi in, zingsol hi lo in, zingsang tapa, morning star ci maw. Tua khat. In tate en ni, tua i thulu ah pen Lai Siangtho lui in Topa Jesu thu koi ci gen a, hih Absalom tangthu panin Jesu koi ci dawk a. Isaiah 14 a neu 13 le 14 a neu, na lungsim sungah van ah ka kahto ding hi. Pasian aksite tunglamah ka tokhom ka sangkhan ding hi. Mual siangtho san penah mun, tua mun mihonpi kikhopna vum tungah ka kumpi tokhom ka tu ding, ka tusak ding hi. Nistum, leilu lamah, leilu lamah cih maw? In Meite tung pekah ka kahto ding hi. Kei le kei sangpen pa in ka kibawl ding hi, na ci hi, ai ve. Dawimangpa mel hoih dan. Absalom kawk bang lo. Dawimangpa zong kawk bang lo. Absalom zong a pa do. Dawimangpa in zong a bawlpa do. Mah sule hi David khuanthu a sia hi ve. A takah hih leitungah nang le kei sing le guai kikawlna lakah a om hi ve. Ezekiel a lian 28 a neu 17 ah en la cin, na melhoihna na kisak theih pia. Absalom zong a melhoih pen Israel-te lakah amah bang khat beek om lo, a lu pan a khe dong pau bang lo. Lucifer, na melhoihna na kisak theih pia, na thupina hangin na pilna na siasak hi. Tua ciangin leitung dong, leitung kong denna kumpite mai-ah pawi etna kong suaksak hi. A taktak a dawimangpa a kipat tunga i muh theih ding a hoih dan hi. Tuhun ciang dawimangpa a sia kimu kho lo hi aw. Dawimangpa a kisuaih ciang bangci dia, mite in a suaihte bangci suaih ahi. Ki nei, a ha nei, mittum khit, a lauhuai mahmah a le, dawi bom nei nga se, dawi ahihna le a bom a suaih. Khatvei, Tedim, Tonzang sang kah lai-a Damkhen a cih pen Zangpi dei bo. Ka zuau dia, Damkhen ka cih khat uh. Tonzang ci le. Tel lian keng e, Damkhen ka cih khat uh pen. Amah pen, keimah banga bom khat ahi ve, a ci bom khat hi. Ka le amah sangkah a siate khel sese in, a dangte, a lawmte a suaih cia mi phiu tawh a kanga suai. Damkhen hong suai ning e ci, mehol tawh suai sese. Damkhen in a sa mahmah ci. In a taktak a dawimangpa pen a mel hoih lo, a lauhuai mahmah a suai. Tua pen dawimangpa dah mahmah, heh mahmah loin nak nuam mahmah ahi. Mahang amah tua ci lo. Mi khempeuh in tua dan ding a lamen ding, amah tua dan a hong pai lo ding, mi khempeuh ngah ding tua hang ahi. Khaipi in vaiba khat hong, messenger khat hong khah ahi ve. Kawlpau, Kawlpau hong khah in tua pen amah mangmuhna 17 a sianpiah hi zen ahi ve. Hih lai-ah a tu teng midang zong ci kei ni, ei hih Indianapolis a Seventh Day Adventist a kici teng in ngai leu cin a khialhna na muh kei leh a man nang zong a man hi leh leh. A lauhuai dan. Tuate dawimangpa in amah ahi lo lama hong musak in, ahi lo lama hong mu in, amah hong paite en thei nawn lo. Ni nih om, huih lak a kikhah, haipi hong khah mah hi. A masa pen tawngpaite, Zotungte ka hi ci-in ah. Tua pa zong Paul uh lai-a, tua pa pen Seven Day hi, a pa le a nu Seven Day hi ta lailai. In siate ta hi tua, pension khin, a nu a pa pension khin. Amah hi America tungin hi New York kuam tengah om in, na ngai leu cin. Ngaihsun leng dawimangpa in a kuak hong zang. Maw, midang a dat sang bangin Seven Day te zang leh ong mian zaw dek lai ai na. Dawimangpa muhdah kuate hi. Pasian thukham sawm zui a Jesu teci panna a lente bek muhdah hi aw. Pasian in dawimangpa a bawlna, dawi, Satan cih limlim Pasian a bawlna. Mangmuhna 12 neu 7 ah, tua ciangin vantungah gal kidona om a, Michael le vansawltakte in gulpi tawh kido uh hi. gulpi le vansawltakte in do in a zo lua ahih manin amau leitungah kikhiasuk a, tanglai gulpi Satan a kici dawimangpa ci ahi. Pasian in siatna bawl lo in, phatna bek bawl in, dawimangpa in amah le amah dawimangpa Satan a kici ahi. Dawimangpa bawl lo, Pasian in. Lucifer hi, a melhoih a bawl hi. Tua mana Pasian in a sia khat beek bawl lo. Kei tungah bangbang hong tung zong, Jesu na pha bawl ka thei. Kei tungah bangbang hong tung zong, Jesu na pha bawl ka thei. Tua la phuakpa pen piangthak taktak mi ahi. Ngaihsun aw, mi tampi in Pasian tungah khasia dinga dawimangpa in hong koih. Malaysia ka om lai-a ka nau Dalpu hong sak la hi zen ahi. Kei zong khasia e. Hi taka ka mailam teng paralyze in nui ta leng thawtpi nong mu kha diam no. In Malaysia om teng nui. Hi ci nui sin la ci nui reng. Hi ci kei mawk ai ciang. Khasia e, khasia pian. A bang cia tam maw ci na sa pian. Ken ka nau Dalpu amah a nasepna pai in ka khasiatna teng ka gen pian le. A dang bangbang ci lo, la hong sa huauhuau in, kei tungah bangbang hong tung zong, Jesu na pha bawl ka thei. Kei tungah bangbang hong tung zong, Jesu na pha bawl ka thei. Hong hoih mahmah hi, hong zo dikdek ahi. A taktaka leitung mite maw, Pasian tungah khasia dinga hong koih. Tun en leu cin, kingaihsun leu cin, no zong hamsia na kisakna uh om ding e. Kamsia i kisak hun om ding e. A lawlaw i cih hun om mahmah hi aw. Tun kei bang hi taka ka ding tung hang, ka ngawng khawng gak tentana a ding ka hi aw. A taktaka a dam sitset ka neu lai ka pianpih Pasian hong piak hi lo pi. A hang ka hiah, hih na kong din theih Pasian thupha hi lo maw. Pasian tungah khasia dinga dawimangpa in hong koih hi aw. A hangin Pasian in a sia bawl het lo. Dawimangpa zong bawl kei, Satan zong bawl kei. Hih lai-ah amah le amah a dawimangpa a suak, amah le amah a deihtelna tawh Satan a suak ahi ve. Aman mi khempeuh in a lehlam a muh dinga hong deih ahih mana hong khem e. Tu laitakin dawimangpa en a ki tawh, a ha tawh, a bong mengmang a hong pai ding sa in, amah thugen siam mahmah, nuihza khuai mahmah, he, he. Hoih min na mel uh hoih mawk zaw tua, a lungnop tuang mawk uh te, hauh mel nia, te, te, a la la, Halleluiah, ci sin uh le a ci teng pen, a gawl pen, a gil suak ding hi, a zawi suak ding hi, ci lungdam mahmah. A taktak Pasian thu gen tak a na si mahmah. A khialhna na muh kei leh nang zong hong kikhem hi. Thupi mahmah ei ve. Tua mana maw, Seven Day te bel um bengbang ding kici pak loin Paul in bang ci a gen, a kisawl om kei leh kua pai ding a, va pai kei leng kuan gen ding a, gen kei leh kuan za ding a, za lopi in bang ci thei ding, thei lopi a bang ci up ding, ka deih mahmah ei ve. Pum up bang a na up thei lo. A um hia he, a um lua, um lua bang a na up thei lo. Tua pen a lauhuai mahmah ei. Eno, Seven Day Adventist i u le nauten na up ahi hang ka Ukpa ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Hon pai thei taktak na uh ai. Ka gum pai thei taktak na. Na theih taktak kei leh hong kikhem hi aw. Puk lo ding e. Sawt lo in. Tua manin Topa Jesu in bangteng bangteng hong hi hiam? Aman hong thuak ngiat e. Dawimangpa in Jesu a zep laite in ni 40 gamtalakah an ne lo a om in, Topa Jesu hong paisukna limlim pen a thu lamdang kuama tel zawh loh thuthuk hi. Tua pen Jesu tangthu. Jesu a bawlpa hi in, David Absalom pa hi in, Absalom in a pa dinmun ngah a sawm in, Jesu a piangsakpa hi in, a piansakpa in a mun tuh sawm. Ngaihsun le na lo lo maw? Ni 40 an tanga, an ne lo, tui dawn lo a om khit teh, dawimangpa in va khem lai e ve. I maw? Hih leitung khempeuh na deih leh, hih teng khempeuh lunggulh a, a tan dinga hong pai na hih leh haksa lo e. Hih teng khempeuh kei hong kipia khin hi ngei na. Kunin a hong bia ziau le cin pen ci dek suai ai ve. Ngaihsun sin ua guai. A piangsakpa kiangah a piansakpa in hong pia in. Gentehna, no teng bangin kei hong bia le uh teh thupi zaw deuh lo ding maw, nong biak theih uh ai ve. Ai na. Ken hong bawl tuan lo pi in, na bawl, no teng hong piangsakpa ka hih tuan lo pi a. No teng pen kei hong bawlpa la hi, sorry. No teng pen kei hong bawlpa la hi lo cin a. Nong biak nop leh nong bia thei lo kei ding maw? Ai hang, ngaihsun le cin, a piangsakpa kiangah a piansakte bawkin hong bia le teh, zum huai lo maw? Hih pen sawt loin za kik ding i hi aw. Nang le kei in sawt loin i dam lai za ding i hi aw. Hong bia kik aw. Hong bia aw, hong biak ut mahmah zen ai ve. Ngaihsun le Armageddon. Armageddon gal i cih pen gimna nam gukna ai ve. Sia le pha kidona ai ve. A tomin gen le hang, Armageddon gal pen Topa Jesu le dawimangpa kidona ai ve. Euphrates gun kang, tua takah Armageddon gal dona pen Gideon gal do tawh a kibang in tel leng. Gideon in gal a dote bang ci ai? A galte khat gawp kici lo in ah, pengkul tung in ah meikuang khat tawh Gideon le Pasian a ding ci a tai lel mawk ai ve. Ai a galte amau le amau kithat mang, kisat mang. Gimna nam gukna pen ah hih Armageddon zong dawimangpa le Jesu kidona hi. Tua lakah mimawh teng amau le amau a kisat ding, a kiluangsak ding, a sisan uh sakol kamkaih dimin luang hi a cih pen. Tua pen a pastor-te uh, a siate uh, a nu uh, a pa uh, thuman hong hilh lo, hih bang nong gen kei a ci ding hi, ci zen ai ve. David controversy sungah i hamphat dan, kamsangte, kamsangnu laibute i neih khak, spirit of prophecy i neih khak, mi hampha mahmah i ve. Tel cih taka tel, i tel loh om kei ve aw, i tel loh a om teng, a om lai teng bel vantungah i sin ding ci-in, Pasian nuntakna khawng, Pasian in bang an ne ai ding cih khawng, nang le kei a dingin kul lo, gupna ngah nadingin kul lo ahih man bek a, a kitel lo hi. Tua lo, gupna ngah nading tawh kisai i tel loh khat bek om lo zen ni, Pasian thupha maw. Hih a spirit prophecy hang ai ve. In tua nangawn pen a dahhuai mahmah Seventh Day Adventist te lakah sia ahi pipite in sang nuam pha lo. Sang lo la ci ngam lian lo. Sang mah hang e, ai hang Lai Siangtho, a man zong Lai Siangtho thupi zaw ciah ciah, Lai Siangtho. A taktak a, Myanmar ka om lai bang, i dekte in sim nuam khol lo. Council Sen Dain Put khong sim nuam khol lo. Sim leh tai ding cih thei teh za nuam khol lo. Ei kam a i om, a om lo mi hampha i ve. Pasian in i theih lohna, tawh gupna ngahsak le hampha lai. Mizo lai-ah om khin. Ei kam ah zong na za khe tu. Gentehna, Council Sen Dain Put sungah thuman thutak a gente bang sa ni tawh kisai, nek le dawn tawh kisaite khong bang theihna pia thumang lo hi, pau ding gupna i tan lo khak ding aw. A yang na theih kei leh gupna tan lo ding aw. Theihna pia na kitheih mawh bawl leh gupna tan ding aw. Thuman lohna hangin gupna tan ding aw. Thupi mahmah ei ve. Pasian in hong piak talent, hong min hong piak zah dena lesson sung ei ci ve. Tampi a piakte tampi lamen hi. Ka innkuante in gen sia zel leng amau uaite. I pa nek teng bel ne leng damna hi mah ei ci. Thei bilbel. Kei nek dan a nuam tuan lo. Ken a gen zong sia lo, i pa nek dandan ne leng bel cidamna tawh kituak zaw hi ve, ci nong zi zi. A diang lo. Dam lo lo hia. Ka cih nopna, ka innkuante ka gen pen no khempeuh zong kong genna hi mai thei. Thu hoih, Pasian thu ahih nak leh, gupna ngah nading thu ahih nak leh, bawh vanvan kul ding hi. Eima mun tekah na cina huaihuai. Bang hang cih leh hun san lo dingpi. Tun Donald Trump in Sunday ni tan nading thungetna neih nading sai thu khin. Khat vei hong kikhah khat om ve aw. Washington ah ci tua nidang a i theih ding Golden Cup te omna hi, leilu lama Canada tawh gamgi pen ah Washington ah President pa in Sunday tan nading thu pia khin hi ci a sim khat teng kua lam si lo ne. Om hia? Sut tong pek ni. Bungkok in hong sim kha. A dang teng sim kha nai lo. No sim uh, no sim uh. Thu thei pahpah ding ve. Sim teng nong hak lo a, ei website ah maw. Kei sang siam sa ding na siam a. Thu, tua dan hong thu om teh, i website hong khah bek leu cin hia. Hi teng amau zong, i om teng hong gupna nong di ve, hi le kilawm sam a ciang. A thu ah, i hun bangtan om ding thei lo, i maw, i aw tawh piang nawn lo ding e, a taka. I omna mun tekah, i dinmun tekah, gupna ngah nading a mimal hi ven, i nupa kopa ngah ding cih zong hi lo pi, i u thang mate. I u i nau a, i tate tawh le, lengkhawm ding kua ut lo ding. Ai hang hi lo maw hi aw. Ai hang, thakhat ah, naupang bangmah thei lo teng, nu le pa sai lai teng pen, nu le pa in gupna ngah leh, leng gupna ngah kei leh, nu le pate in, bang hang hiam cih leh nu le pate in, a piak bang leh, ahi bangmah nungta ahih man hi. Tua pen thu khat maw. Mi tampi takte in na ka sak mahmah pen Pharisee-te thu umsa hi aw, no e, na sa uh hia? Pharisee-te in thukham zui zo penpente Pharisee-te ci uh ahi ve. Ahi hang Pharisee-te thukham zui zo ahi a. En aw, Topa Jesu kammal teng ne le. Johan lian 8 a neu 44 ah, note na pa uh dawimangpa suan uh hi uh hi. A nuam hi, note. Hei, note gulpi suan, tham suan hong ci le. A nop pai dia, aw lo. Nang koi pan a, ci lo ding aw. Pa ta pa ci lo ding aw. Gul suan, tham suan, dawimangpa suan, cih bang lo pen. Topa Jesu kammal hi ve. En le cin. Tua ahih manin na pa uh deihna na tangtungsak nuam uh hi. Amah a cil panin tualthatpa hi a, ama sungah thuman thutak om lo ahih manin thutak a len kei hi. Amah zuau thei a, zuau phawkte pa ahih manin zuau a gen ciangin ama pianpih pau hi ci ahi ve. Pharisee-te hi, ei hi lo. Mate, nuam hang mate, Pharisee-te, ban hong pa suan hi, ei hi kha lo. A man na. Hei tak, nang hei kei, dawimangpa suan ki thei. A hang bang, hia ci ve, en le cin, Topa Jesu kammal hi ve. In, na pa uh deihna na tangtungsak nuam uh. Dawimangpa deihdan tangtungsak nuam na hih a, ka hih leh dawimangpa ta hi ve. Amah in a cil panin tualthatpa hi a, ama sungah thuman thutak om lo ahih manin thutak a len kei. Amah zuau thei a, zuau phawkte pa ahih manin zuau a gen ciangin Pharisee-te tawh kisai midangte in ei pawl sungah zong a om hiam thei lo. Ei pawl ahi lo khempeuh in Pharisee-te pen thu um mahmah dana ciamteh uh ahi aw. Tonzangte pau le ek lin lian khut pa lo. Zuaupi ahi ve. Pharisee-te thu um hi dek lo a mu a, mi in thu um a mu ahih ciangin Jesu in thu um banga a gen hang thu um a mu het loh dan bang ci ei. Note maw, no Pharisee-te sangin na hoih zawk kei leh gupna ngah kei na ci ziau ei. Tua pen Pharisee-te thu um sa maw, Topa Jesu in sa dek lo. Amau le amau a siangtho a kinei in Pharisee a siangtho a mawhneite, Gentile-te ci. Tua pen Topa in a deih lo. Ahi hang tua pen gamlapi a om lo. Ei teng lakah om. A lauhuai dan. Nang zong hi thei, kei zong hi thei. Hih Pharisee-te lungtang pen dawimangpa, Pasian a na hih kei leh dawimangpa Pharisee. Ken ka theih teh nop khol lo hi aw, a laka aw gupna ka ngah mawk tam maw a cici kai. Tua kawmkal laka gupna ngah in kitel sinsen in a ci ngam bang diang la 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 in. Kei a bel tua hi lo lai. A hang khat beng tu bel ka cih ngam hun a om kha thei. A hang ken tu ka mit in hong mawhsak thei, ka kam in hong mawhsak thei. Kei gin a het lo. A hang ken thuman thutak lungum in ka dinna pen man hi cih thei nuam mahmah. A hang in bah mahmah. Pu Khong Vei tu kalsuan zo lo, hawmtho huai. A hang ka dinna maw, ka lampi man, hih lam man mah hi. Topa hong huh aw, hong thosak aw, hong paisak kik aw. Ka hamphat dan lampi man lo pi a, lamkhial a i tai zeza hang khiatna nei lo. Khatvei ka Pu Khen tawh an lang pana i sumngo kua in ka van kua Mualkawi delh nuam in, Mualkawi pai ding pen Tungzang khuahung ah lamkan a om in lamkhial. Ka paipai uh leh lo tung vetvat. Tuate a laisai. Hei, koi lam a hia, hia tuipi lam ka cih uh leh hong gen in a laisai pen ko bang nawh lua kisa pai kei pen khiatna nei lo zen. Ka paina khempeuh mawkna hi zen. In lampi man hi le maw, i gim hang, i tawl hang, Pu Khong i vei hang, pai zo nawn lo i hi hang, lampi man hong huh aw, vai pagilkial i, an ne leng ha zo di veng. Kei hampha kisa, hih thuman thutak ka muh pen 1962 kum gen gen kei kai ve. In lo khangnote a dinga zong kong cihna pian ahi ve, kong tawpna pian ahi ve. Tu dong a man zaw om leh ken no teng nusia ding tai ding ka hi aw. Ka zite ka tate in zong hong zuih nop kei leh kei uak ka hi leh thuman zaw ka muh leh tai ding, no teng zong kong it mahmah hang hih sang a man zaw mu leng hong pai aw ci dingin kei pai ing e ci ding a ut ka hi ve. Vantung gam tun nading ei uak i hi aw. Bang gen ei, Topa Jesu in, a ni rai in sung hiam aw. Tua hun ciangin Noah, Abraham, Bang teng a Job, tua teng nangawn in amah sim loh midang a zia tate a innkuante hon zo lo ding hi ci zen ahi. Cihnopna, gupna ngah nang pen takkheh, nang le nang, kei le kei buai ci ding, ahi hang i kihilh hoih maw? I ki-it i teh kitasak ding, kalsuan khawm ni ci ding, Kha Siangtho hupna ngen ding, i ci dia. Dawimangpa in Lai Siangtho thei mahmah ahi. In Topa Jesu in zong, Paul in zong gen ei ve. En a lamdang hi lo hi, Satan zong amah le amah khuavak sawltak bangin kineih tawm thei hi. Korin nihna a lian 11, a neu 14, 15 maw? A neu 15, tua ahih ciangin ama nasemte thumanna nasem a, a kineih tawm uh leh lamdangsak ding hi kei hi. Amaute beina, amau gamtatna tawh kituakin bei ding uh hi. Hih lai-ah tu laitaka thugen Zomi lakah Pasian thu ngai deuh cin, tua ka khaipi bangin hong khah zelzelte, i Zomi zong kihel in Kawlpau hi zaw tua amah hong khahte bang in en lehang na ngai deuh cin ka ngaihsut tek, a man loh lam na theih khawh kei leh nang zong hong kikhem hi, a dah hoih dan maw? Tua ciangah hih lai-ah en lehang dawimangpa pen a khi tawh a ha tawh hong pai ding hi loin Pasian thugen dan kamzol mahmah, khum heuheu, puak kheukheu a hong pai ding e. A gen ve, Topa Jesu kinei a leitung hong pai ciang, i lei hong vang dingin a aw pen Topa Jesu bang ding ci zen hi ven, khum mahmah dingin, mite thupha pia dingin, cinate damsak ding hi. Tua pen hong pai taktak leh guai, va en tei lo ding maw? Um ta kei leng va en lelleng leh a lauhuai dan. In thupi, dawimangpa pen ei lamet dan a hong pai lo ding, ei lamet loh dan a hong pai ding, mi hong khem ding dan maw? Hih lai-ah Topa Jesu, dawimangpa in Lai Siangtho a theih mahmahna khat pen Jesu a khem teh, Jesu a khemna gampalak ah, a nihna pen biakinn khum dawn a koih. Khatna pen Pasian Tapa na hih takpi leh hih suangte khomun suaksak in ci ahi ve. A nihna teh, mite in khomun tawh nungta lo hi, Pasian thu tawh nungta hi a cih ciangin, a nihna teh biakinn khum mawkmawk koih in, Mate lian 4 a neu 5 le 6 ah. Tua ciangin dawimangpa in amah khuapi siangtho sungah paipih a, a biakinn khum vum ah a koih hi. Dawimangpa in nang Pasian Tapa na hih leh kituaksuk in, nangmah na khete suang tawh kisukkuak loh nadingin Pasian a vantung mite sawlin nang hong dom ding hi a ci ve leh. Tua pen koi a kimu hi? Late 91, a neu 11 le 12 ah. Dawimangpa in tua man ahi ve. Tua leh Jesu bang dia tua pah lo ahi ding Lai Siangtho sungah a cina leh cimah, cimah hi lo maw, Late 91:11 le 12 ah a ci ve. Dawimangpa khial lopi. Bang hang ta leh Jesu in man lo. Bang hang? Ngaihsun aw. Thuzuau gente Lai Siangtho hong man ding. Thuzuau gente Lai Siangtho man leh ei 70 te Lai Siangtho mat ka ngaihsut teh ei sang lot nga zo uh. Bang hang? Khatvei Lamka Tangpi Zawl ah ka om lai-a le Singngat pana i Church of Christ te khat a nupa hong ngap lo a, hong pai te, hong sim ding lai. Na sia ven ni sia pau sim ding ci phei phei dan hi te. Hong pai phei. Tua takah aman kikum. A tawmte ama a Lai Siangtho lot nga bang a te. I ama a teng pen lot nga ma ci ziahziah. Huai ta, i Lamka ten, i India ten sih ni pen bang ci ai? Lawyer hi lo. Ukil. Ukil ci sese uh, ukil. Kala ka mai dia. Kala pau hi dia ve. In ukil ci huai ciang a. Ka pen A tampi zawte khat, pawlpi mi khat in hong ngai ahi ve. A kisel hong ngai. Aman gen, ken gen, a lai sai. Ei pau in cin, sih ni ni kituak hai, zia, zia. Ci kai lo. Aman zong a Lai Siangtho ama panmun teng pen lawi mahmah, Church of Christ ahi a panmun teng. Ei a pen, tam lo liang zaw in, kilo pakpak thei lo. A lamdang dan, 72 na gen ngei uh leh, mi tawh na kikup uh leh. Thakhat thu in kici semsam leng, ei a ding bei pak hi aw. Gentehna, Panam tawh kisel in, Panam pen Seven Day, kei pen a pawl dang ding mun ah kisel in. Panam no, thu hang hang gupna keng a lo, hehpihna hang gupna keng a hi, hehpihna gawm ka khin, gamtatna tawh kilopi. Tua lai-ah, Efesa lian 2, neu 5 a ci ve. Ci leng pen ama dinga a tua dawn nading pen saupi tak kul. Na sin thei bia. Hei, tua hong cih ziau, hehpihna tawh gupna keng ahi a ci ve. Ei lo hia. No gamtat hi lo in, na kisial lo hi. Tua ahih manin hehpihna hang pek a gupna keng ahi a ci ve. Pa bia. Hong ci thei dingin. Hi kei cih lah hi lo. Hi mah. Ahi hang, tua banga san suk gawp ding. A nak hih loh dan pen, koi teng panpan ding pen, hi pian mai ve. In a, Seven Day, a Lai Siangtho bukpi hi mawk a ciang a, amau a bel a dikna teng uh tua a ci ve, tua a ci ve, Topa Pasian a ci ve, ci ziauziau in, khat tawh hi in, amau a khop ngah mahmah uh hi ve. Ahi hang ei a i pan nading pen, Piancil pan a pat ding dan khawng maw na tel loh pen, na gengen pen tua hi kei in misi thu tel lo mawk ve. Tua hong pai hi thian mawk ve, i hamphat dan. Ahi hang mite thakhat thu a hi ci kiho pakin hi ci leklek thei lo maw. In heh ka dawimangpa in zong Lai Siangtho man zen. Tua dawimangpa na kiang hong pai ngeina na thei uh dia. Dawimangpa hong hawh ngeina. Hong hawh ngei, kuaman thei lo hong hawh, na ngai uh hiam hawh leh. Ngai lo, ci pong in ahi hang a, dawimangpa sawltakte ahih lam kithei lo a, i ngaih mahmah nak tam. Thuman thutak ahi lo khempeuh dawimangpa sawltak hi ahi. A lauhuai dan, i maw, i nuntakna pen koi zaw ah hi in, mi tun biakna tam mahmah, Tulsa bangah ei Zomi lakah biakna nak tam hi a, eng gen uh ciangah guitar khat a omna le pawlpi khat piangsak lianlian cih zezen in, a taktak a biakna a tam hang, biakna nam nih bek aw. Thuman maw thukhial, vantung gam maw hell, dawimangpa maw Jesu hi lel in, ni sagih nipi maw, ni masa nipi, et a ci ding vive ve. Tua mana hi tekah Pasian dawimangpan Lai Siangtho thei lo ci ken, Lai Siangtho thei lo a. Tua pen Lai Siangtho gen khempeuh Pasian thuman thutak hi ci ken, nang le nang in hoihtakin ngaihsun, hong kikhem nam na theih kei leh hong kikhem ding hi a cih pen thupi sa lua kai ve. In, en le hang, dawimangpa guai i do thei dia. Dawimangpa i do thei dia. Na ngau hia? Dawimangpa tawh hia, online ah a koih khat om lei lo, kua koih hi sese diam. Topa Jesu le dawimangpa ban kibuan mah le. Ka muh tung mang bel, na ap zong a bolte siam sese lo bang na. A Topa Jesu pen ama ei mel dan, ei hi Jesu hi i cih dan mel puasak in, puankang khat silh in hi hi ciat in a. A Satan pen a tha bang khauh dong a, van sila khong bem cil zawh pen in, hia ki nei phot limlim in, hi sia phoin ha ci lua kisa. Kilen sak hi bo, tua bawng bawl cil cil na siam sa in, tua dan a mi na um in ahi lo in, ama hong paina pen Pasian thugen siam ciam nuih a hun a kinuh in hun na zang lo in i ciah khit teh i ken bang a le i ken taktak ding om lo. Seven Day te thugen ka lo. ciah leng hong kiko, hong kinopnel lo, i cin lohna vive tu in sanga lesson hong kihilh te zong, bang hiam in hong ci lailai, siapa ding kihel hi, upapa ding kihel hi hong ci a, tua teng tawh ciah ding, kei a ding kihel tawh i ciah a kul bek ahi ve na ci na ua. In Seventh-te la pen kitawh i na. Bang hang, ahi mah ding e, cing lo hi vang. Midangte bel ha, na mel hoih maw kei tuni. Zol pen pang no ci, na lung ua ni te. Lungdamsak ne ngai in. A sia hi lo e te zong a sia ci peuhmah lo. Ahi zong thuman thutak sungah ahi ding thupi. Compromise zong hoih mah, ahi hang thuman thutak sungah i hih ding thupi a ci bek hi. A dangte a gen sekawp zong hi tuan het lo, hoih mahmah. Midangte hih danin hih thei leng zong mi tampi tak i ngah zawh nading zong om e. Ahi zongin i siam a i siam kei zong thuman le thukhial i tel thei ding a ci nuam bek ka hi maw. In tua lakah en le hang dawimangpa kizo thei. Jakob a lian 4 a neu 7 le 8 ah, tua hi ciangin Pasian tung le no, no le no, Pasian tungah no le no na kipia un. Dawimangpa na do un, amah taimang ding hi. Pasian naih un, amah in zong hong naih ding hi. No mawh neite aw, na khut uh sil un. No lungkate aw, na lungtang uh hahsiang un. En le hang, guai, dawimangpa kizo thei dia experience na neih ngei uh om hia? Kei bang, kei dawimangpa kizo thei ahihna, tu laitakin ken zo ing ci peuhmah keng. Lel mahmah hang maw, hong hoih lem maw, lel pia kilel. Ahi hang ka experience ah kei khut a ka theih, Malaysia kong gen theih zel, kong gen zel in, in Pasian kiangah thu ngen leng maw, kizo lian, zo pingkek thei. Khat, nih, thum, ka nuntakna li vei khawng dawimangpa hong zawhpih lian bel li vei lian thei ka hi. Khatvei Tedim sang sepih ka sep lai-in tua khat, nihna pen Malaysia ka dam loh lai-in nih, tua takte a thumna pen Borneo ka om lai-in, a lina pen, ma phong nang pen a den ma a den a. Ka cinopna dawimangpa a kizo thei. Ahi hang Topa Jesu bang ci ai? Dawimangpa zawh nading bang kisam ci ai? Dawi hawlkhiat nadingin bang kisam ci ai? Antanna, thungetna lo ngalin dawite kihawlkhia lo hi. Nakpi taka nget kul cihna ahi dia. Nakpi taka kiak kul cihna ahi dia. A taktakin i theih ding thupi sa mahmah ka hi. Dawimangpa a kizo thei. Topa Jesu in zong zo ing ci ngiat ahi na, mate. Mate a lian 4 a neu 10 ah Jesu in a zehna a thum veina khit teh, Satan paikhia in ci lian ahi ve. Ci thei ahi ve. Zo thei, zo zo ahi ve. Topa Jesu in maw. In Mate, Johan a lian 19 a neu 30 ah zong singlamteh tungah a si in a lel ci lo maw, khen a zo zo hi ci. Jesu in zo ahi ve. Zo thei. Tuate, Johan a lian 16 a neu 33 ah zong Topa Jesu in bang ci, lunghimawh kei un. Na lau kei un, thuak kha mah nu cia, haksa sa mah nu cia, ahi hangin lunghimawh kei un aw, leitung ka zo zo hi. Hong hehnem zen e. I maw, hih i tangthu sim pen, hih Absalom tangthu pen, Topa Jesu tangthu ahi. Topa Jesu tangthu le dawimangpa tangthu ahi. Absalom dinmun ah dawimangpa ding hi, David dinmun ah Topa Jesu ding ahi ve. Ngaihsun aw, nidangin ken no na phawk ngei uh hiam? Absalom tungtawnin Jesu i muh khak lam ka theih lohpi a, Pasian thupha, ka tapa Singbawi tungtawna tampi tak ka theih om ahi. Ka thugente, pa, ka thu gen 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 in ka gen khitpih pek teh, Pa, tua pen na deihna bang? Ci pimpiam mawk a nei e heu. Oh, tua teng gen khin ta in ka deihna teng bang ci lai lo. Na deihna om kei, om ci suk lai lai. Tua takte aman hong gen khat bang, Joseph tawh kisai. Pa, Joseph panin ah Jesu na muhna gen sin a hong ci. Oh, Joseph panin Jesu ka muhna pen, ngaihsut kik a om in a, a puan pen a puan a meltuam hi in a, tua a meltuam mahmah a puan a nam tuamtuam tawh ahi pen a pa puan pen. Tua pen Jesu puan zong a ai a san uh, a nu phansak ahih ciang tua khawng hi lo in. Tua bel a kibang cihna hi ven, Jesu lim cihna bang hiam hong ci lailai. Thei lo mai e. A tawmte aman hong gen ciang a, aw, nidang a tangthu i theih mahmah tangthute tungah Jesu a dawk lam ka theih sawt lo zen ai ve no e. Gentehna, Samson bang a sia penpen maw, nu le pa thumang lo, i lawkite zia nei in, a zi hanga a si pen bang. Jesu a genna na thei uh hia? Lamdang mahmah. Jesu, Samson pen kua hanga sia hi? A zi hang, numei hang maw? Numei hoih lo hanga sia hi na. Numei pen Lai Siangtho sungah bang ahi? Pawlpi, Jesu hong sih pen kua dinga sia hi? Lamdang mate. In, i Topa Jesu in a tua teng ka theih teh, Johan sungah, a lian 5 sungah, Lai Siangtho in kei thu gen hi a cihcih pen, nang le kei in i muh nai loh man hi in, a man mah e, Lai Siangtho pen. I kamsang nu in mang cia i, infallible, khial thei lo, khial nei lo. Common people ta dingin baih mahmah, mi kipilsak ta dingin haksa mahmah. En le hang. Kizo thei, bang a kizo thei. Tuate, hih takah a thu khum pianpian ta ni na. Piancil a lian 3 a neu 15 bang ai ta gen huai. Eva a khial khit takteh gulpi kiangah Pasian in, "Hei nang gul, nang suan le khakte le numei suan le khakte kikalah kigalneihna ka koih ding a," bang ci ai? "Nang in numei suante a khetul na tu ding hi. Amah in nang na lu hong tuanzan ding hi." Hih pen genkholhna lakah a masa penpen le a nunung penpen ahi. A lamdang mahmah ahi. Tu dong tung tung napi in complete nai lo, tung suak nai lo ahi. Gul in numei suan a khe a tuk pen, numei i cih pen pawlpi mate, numei suan Topa Jesu ahi ve. Topa Jesu tawh kido ding cina, nang bel a khe tu ding hi teh. Ahi hangin aman na lu hong tuanzan ding hi ci ahi ve. A khe a tukna pen Kalvari mualah Topa Jesu hong si ahi ve. Tua mangpa a zo tawh kibang ahi ve. Tua munah a khe tu ahi ve. Ahi hanga i a lu a tuanzan ding pen tung nai lo ahi ve. Dang i controversy na en leu cin, Ezekiel 28 a neu 19, nang hong theihsa mite khempeuh in hong lipkhap ding uh hi. Na beina a lauhuaipi hi a, na om kik nawn kei ding hi, a ci hi. Isaiah 22 neu 15, ahi hangin hankhuk sung guam thukpi sungah nang hong kipuaksuk ding hi. Dena Absalom a si in koi ah kivui ci kai? hawk guamah dum sungah koih in, kalkhite nusia uh hi lo hia? Nusia dek lo, suang tum tawh nen in. Tua nangawn pen Topa Jesu in a limcing hi zen ahi ve. Hih lakah ahi hangin hankhuk sung guam thukpi sungah nang hong kipuaksuk ding hi ci ahi ve. Tuate hiah dena genkholhna Piancil a lian 3 a neu 15 pen Topa Jesu i a singlamteh tunga pen gul in a khe a tukna hi in, Topa Jesu in a luattot zan nading pen Nahum a lian 1 a neu 9 ah Topa langah a sawmsimnate khempeuh uh amah in beisak ding hi, lunghimawhna nih vei hong tung lo ding hi ci zen ahi. A om ngei lo bang ding hi. Dawimangpa, dawi Topa Jesu in tangtung nai lo hi aw. Piancil a lian 3 a neu 15 tangtung nai lo, complete nai lo, a tangtung om in cing nai lo hi. Topa Jesu in dawimangpa le dawi teng le mawh nei khempeuh a hal tunga vut le vai a suah khit takteh a om ngei lo bang ding hi ci zen ahi ve. Tua pen Pasian nuam mahmah in te mah ta huai zo ta hi te idea. Pasian in a galpa khantohna kidopihpa, vantung pana kido a, tu donga kidopihpa zo ci leng na nuam in te mah ta ngaihsun om a. David in Solomon a sih khit teh a nuam na, nuam dam kei mate. Gal zo a hong pai cianga amah kumpi a theihsa pen kap in, "Ka ta Absalom, ka ta Absalom, nang sih tangin kei a si hi zaw leng maw?" Ngaihsun aw. Ei ngaihsun ni ve ua, a khedap a, a khedap bulpih ni ve ua. Job a bang man mahmah ai le, Job pen David a dinga a galhang a si mahmah a do e. Job kudai in a kap lum e, a thal tawh a om a, a kap lum a galpa in, a lawmpa in bel mu deuh. Absalom kikhai gaigai a muh teh thah lian ni ta hi le, a hang man thah lo, Job kiangah gen. Absalom si lo na kikhai. Bang dia that pah lo. Sum tampi tak nong piak hang that kei ngei. I galkuan dingin a kumpipa pang na zan a. Sum tampi tak nong cial hangin tua bel that kei ning ei, Absalom ka ta hong dawng cih na zan a, mi khempeuh mitmuh in. Nang tawh i kiho sung zong pam mai ei lawm, tua bang ahih leh ciamah pai kei. A kap luk e. Tua khit tak ciangin lakhia suk in dum sungah koih in suang tawh a. Tua teng khempeuh Topa Jesu tangthu na hi lamdang sa lo maw? Ken zong nidang tua dan ka theih ngei loh hi. Pasian kiangah ken ka thum lai ve. Aw, Pasian in bangci dia themthem in hong lak pan hi, ci-a ken hong a tel e. Aw, tua teng khempeuh Topa Jesu in ka thu ven hi a cih pen ahi lo ding. In a tua takteh amau gal zo a hong ciah in a thuk tangko a pilpa hong masa zaw pian in, a hiang tua pa in a gei a tungin bangmah gen lo. Ngaihsun aw, bangci a thu hi a, ci lel gen lo. A nungah khat, khat hong tai leuleu in tua pa in thuai hong puak in teh, tua pa in bangci, Absalom na tapa si ei, ci suk. Ngaihsun sin aw le. Bang phawk ka hiam cih leh, ya, khaipinu, boinu hi na, hi ka khaipinu cin. Khaipinu pen a pa si. A gen gen khat, a pa si. Amah koi a om nai, kham khat e. Ha? Tamu a amah om. A pa Sawbua a si. Si ko ding khat kisawl, sanggamte khat tuak hang ka ti khat. Amah pil mahmah khat. Ai, ta, si ko ding a pai ta, na pa si a va ci ding e. Na pa si a ci ding a pai e. Amah an lang kei. NLCC a hem khat ngai. Tua leh, va pai ta. Bangci, ya, ya. Bangci gen hem mama na do, a tel lo na na dong leu cin, a na siat dan. Lungdam sak nui lingling sak in a ta ding ka chan e. Khua lam ah ci, oh. Bangci khem em thei keng, aman hong gen ngei na hiam, a khem dan bel, tun hong gen hong thei keng in, amah na dam na tun na. Tua leh, hong ciah uh in a, nungak taka nui lingling a hong ciah in a, inn tunpih. Inn a tun takte, a inn uh a mi teng na om in, mi na kap in, tua takte, a pa si ahih lam phawk pan. No hi leu cin koi ut zaw. Hei, nang tam uh a mi na sawp uh a na pa si in. Na pa si hong samsak ei. Ci pah sinsin hoih zaw mai lo maw. Ai kei le hong khem phot ta ding. Nang ni sa sa ken pai ya, aw le, kisa pen ya. Cin, a inn na tun tak zia. Wow, bang dia, a dang uang geng pah lo. Ci ding na. Ngaihsun na maw. Si ko. Kei bang tua teng ka ngaihsut teh a kuamah mawhsak hi kei in. A kuamah mawhsak peuhmah ci kei un la. Tua experience teng ka theih teh. Thusia khawng gen nuam khol lo hi, gen sawm khol lo. Ka kisin mawkmawk hi, tua zong a hoih pen nung ci tuan keng e. In ken tua pen ka ngaihsut teh, aw, thusia. David kiangah thu ko masa, a tung masa pan thu hoih ei, ci uh heu. A nua pan na tapa si ei. A taktak a Topa Jesu zong Judah mite in that se kei le zong si lo ding ci zen ai ve. Amah Judah mite Christian amau bek om in hong pai, amaute kiangah hong suak lian in, Judah Israel te kiangah hong suak lian pen amau na that sese ta kei le zong si lo ding hi ci ai ve. Gentehna in amau na that het lo uh hileh bang ci om ding, midang khat tawh si veve dingin, ahi hang Judah Israel mi khempeuh pen Pasian in tawisang dingin i siapi teng, i makai teng, i ulian teng, i makaite hi ding hi ci ai. Ahi hang amau tektek in a na thah lian ciang kibungbulet in kilamdanna nei kilkel lo Judah mi, Israel mi a kicite le tua le ka lawki Muslim te, dawi bia Hindu te, Buddha te, Pasian muhna a kilamdanna khat bek om lo a koih ai. Tua ciangah hi takah thusia en i gen loh hang a gen ding om e. Maw, Topa Jesu i thah se loh hang a that ding om e. Pasian in hih leitung pen vantung pana a kidosa hi, khat teitei a, a piang ding thu hi. Tua lakah a sia nang le kei i kihel loh ding thupi ai. En gupna i ngah ding thupi ai. Mimal in maw, a group in ngah lo ding. Ngai nung ka sungte hong gen sepak leng i hoih mahmah uh ei mi. Lungmuh ziah siam hi ngeingai in, a lai kithutuang mahmah uh ei. Ken thu va gen e. Thu ka va gen ciangah, pawlkhat in hong um mahmah, hong zui na mahmah in. Ahi hang a tate khat in zui na kei. Khawl hi na. Siangmawh hupa in mualkawite hong phat mahmah pen. No mualkawite pen hoih mahmah hi. Pasian thu na muh bangbang uh le mualkawite pen bang a kua cinam, bang cinam mite na hiam cih leh, zingsang tua laitakah i ci i duh leh kawl a kiphua e. Kawl a kheh tawh pai ngiat in ci pen a dang om lo ai cia kawl a ci hua pua to in a kine ai ve. Tua laite a, Ka zin meh ding ci om kei ve aw, kici. Ci nuin Kawla kua a kicite hi uh teng ci. Hoih khol kei maw. A hang, thuman thutak teh, tua mah banga i nu i pa, i nu sia in. Tua hi kei le kei bang, ka neu thumang maw, Seven Days aw khen ka pa te khong, ka pu bangin, inn tuan a ci sesek le naupang lo. A hang, i nu i pa te kipal satin, kisuak in tun ka pu khen bel zia mah maw. In thuman thutak a gupna, a tha a dang a bel kithu khat ding e guai. Bung khat hoih mahmah, kipuh khat kihu, kidiamdiam mah na hoih. Eng vantung gam tun na ding a, thuman thutak a i kibung khat ding thupi a ci nuam hi. Hih lai ah dawimang, David in bang zah ta a tapa na sa hiam? Pasian a nuam dia a hal tung khit ciang. Ezekiel lian 33 neu 11 ah, amaute kiangah Topa in hih bang ci hi. Migilo khat sihna ka lungdam kei hi, ahi hangin kikhel hetla a nuntak zawk ding ka deih hi. Kihei-in na gamtat hoih lohte lehngasan in, Israel innkuan aw, bang hangin si zenzen na hiam? Pasian in mite a sut ding phal lo mahmah. Dawimangpa a hal tung hang nuam dek lo, na a sa mahmah hi ve. Kikhel henla mi hoih sawi le a deih hi. In hun tampi ngak in a hang piang lo ahih teh, tua bangah om khawm thei lo ahih teh, Pasian suah ahi. Hih lai-ah tua bangmah in Samuel nihna a lian 18 a neu 33 ah kumpipa kigaih hi. Amah kumpi tungah inn lei-ah paito in kap hi. A paito kawmin, "Aw ka tapa Absalom, ka tapa, ka tapa Absalom, na sih tangin kei si hoh leng maw? Absalom, ka tapa, ka tapa." Ngaihsun leng mi mek Absalom tangthu pen le Topa Jesu tangthu. Absalom pen dawimangpa dinmun a ding lianin Absalom a si hang a pa in na sa mahmah. Dawimangpa a kihal tung hang Pasian in a nuam hi dek lo, na sa mahmah. Bangzah ta Pasian itna lian hiam? Bangzah ta lamdang hiam? Nang le kei hong it a hong tan hih zah ta Pasian hong itna thei hi leng nang le kei in bang hanga mang nuam lo ding? Pasian ci bang, bang hang ci nuam lo ding? Hong it amah sang hong it zaw khat bek om lo. Tua takteh hih i nuntakna leltakah i paulap ding bang om ding guai? Guai, Topa aw, na cih bang mang ni cih ding lo ngal bang om ding? Ei ut dan, ei nopsak dan hong hih khak loh hangin Pasian cih bangbang ci zo ning ei i cih ding hi lo maw? Sadrak, Mesak, Abednego te mah bangin, Topa, ka tel nadingin bangmah ka kimelh ding om kei i cih ziau ding hi lo maw? Pasian in mimal khempeuh thupha hong pia ta hen.